Ayti lelli tookubi, assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh. Daagi masxassa. Jibuuti daago ko qamtetta geysimtaba maayebe maro asa koona agat migilisi daba kinni gufne eddi agenimi 26 kaadu mango madabitti kinni asa koona agufenime Afrikaka maayebe maro. Falastine rasullu garcadete girakaka rubini yeninne maraka garcadete gira rubini ke gamadalla baraka inki sanatki 440 kinni eddi rabtimi toh gira yaamaktinne 14 gira rubini. Abbu ko suktenim daago ko masxassayi daagaddi ifakut. Jibuuti ummuno Sucuudiyaka Saayid xayri edda masgidi tabini yeninne ganu nabama kinni tasaxaki. 2006ktinne masgiditte ganuka abinim Sucuudiyakayi toh Yamanata xidmah racah yanna mandara kinni tama masgidelle sugimi isi tattabanke 1000 yakkimar eddi rabi 9 yakkimar kinni eddi biyakitte racte ettinime tama ganuh migdatayi masgidille salatabak sugih yammara kinni bombi elle yikirxisenimiye Islam dowlatal sini mugacisi gaadir sinil tirige tama ganuh migdayi Jibuuti xukumatta tamaha adinoh abtu kinni masxasuk Sucuudiyaka Sucuudiya xukumatah tacdiya farmu tatrusenih tonnah kaadu sinanka karabte tamburanih maraha inki tacdiya farmu kinni tatrusenimiye Jibuuti xukumatta Sucuudiyaha dowlatta sini rasuke xugane baadu dalasayan dabbu habtah tangixdur Jibuuti xukumat tet dhuggaka tanim kinni Jibuuti xukumatta kasisa. Tokkalaha yenih yan daagoh tugaxtekke Afrikaka xisaba sinni hesitaka abtu hudisinih yenin maroyo maayebe dicisittaka Afrikaha afakatanih tanna maro asa koona Jibuuti ke mango makaftitte kinni gufne eddi abini. Naharsi gufneh tugaxtekke agat migilisihi madabatta abini agat migilisiha elle sugah agat migilisiha bahyan cilmi cubsiye wacays kinni angarawa lih yelleni. Tama angarawata maayebiki agat waadul dhisinih yenin maruh abbahyan Abdulkarim Aden Shere. Maayebiki agat waadul dhisinih yenin maruk toddi xabtamak abbahyan Abdulkarim Aden Shere eddegeytimak sugih kalaha agataka maayebe maruh adoytitiye mango mas'ulin kinni tama daffenata atengili. Maayebe Afrikaka maayebe maroyo tawayyani rasullo geytimma ittahiya tugaxtek 144 gedisaka sugi loonumuy toh hinayta 111 inki kinni 14 gedise loonumuyo. 11 kinni tama mari yakkimiye toh Afrikak 11 baadu hafakka yimitinih. Mango waado kinni 14 elle gedise loonumuyo toh maddur waadoyo. Kalah siyasa waado o kinni 14 elle gedise loonumuy 11 edde sugi loonuh a eddinanna 1020 kinni elle xabotka makti loonum 14ke. Tokkele yabtehtenem tama maruh abbahyan Joseph kinnih. Tokkele usu kabeh yayyaballa Afrika tannah tanna maru dhisaanamatta kaddamigac, Afrika tannah tanna maru dhisaamat kaddamigac yenim kinni kasisimiye. Tonnah kaadu tama maru miraxisam rufuka haytam a kinni caddoysimiye. Tokkel usuk mango mas'ulin kidaagu abilunum warse Jibuutiliye. Toh arxihi agat migilisih adoytitiye, rakakay migilisih adoytitiye, banadamino xattu gedisahtan dhisosaye. Tonnah kaadu gabcasam mas'ulinkih daagoyse loonuh. Toh daago keni kelle abilunum siyasaw Jibuutil siyasa elle taninnaya, middirtino xaagida elle taninnaya, dadal xaagida elle taninna wagga haytam kinni daago kakabanah yenin mara elle daagoyse loonum. Tokkalah yenih yan daagoh tugaxtekke elle sugaha agata migilisih abbahyan cilmi cubsiye wacays kinni tokkel yabtim. Elle sugah agat migilisih abbahyan cilmi cubsiye wacays tokkel eddi yaabihyan marxul Jibuuti maayeb maruh kaddahan gitaxim warsih Jibuuti siyasaye, Jibuuti arxi siyasaye maddurki dadal waadul inkih dadal waadul kenik faranna dhimmuma tonnah kaadu duudusaamatta kaddamigaca ki ayti giddu tanim warse Jibuuti dowlatakaye toh arxi taway maayebe maru Afrikak maayebe maru kinni daagosuwaytahtan dhimmuma duudusaanamat Jibuuti kaddamigac yenim caddoysih toh middirtino xaagida wagga haytamaye kalah dadal xaagida wagga haytam ke siyasa xaagida wagga haytam kinni tama maru daagu elle abile sinam elle oytis arxi sinamakka daagu elle abe loonumuy 14 tugaxtek hinayta mandarki Kuunarkaak yalla inkiih kinni gedisi lunumu yescisimi tama caagid inkiih Jibuuti tama caagid yalla inkiih tabcim caagitam kinni warsi. Tuhukalah yanih yanna caaguh tugactek Afrika kamma ebe maruh erga tuhuk lakatta Médiateur de la République madabki kalah madca daxdisah tammaroy Conseil constitutionnel ille yaadigenih madab a kinni gufni eddi abinim. Nahraka Médiateur de la République madab kinni gufenim tama maruy tokkel keenih garaytem illi sugah ummunu fangedseynah tanna Zahra Muxammed Boqorre kinni keenih garaytemiy arxiba kinni keenik ittemiy toh Médiateur de la République Jibuutil abah yan taama a kinni adda fokut keenih kak abtiih keenih baddacisimi. Tuhukalah tonnah kaaduna tama maruh tugactek tokkel lakatta tonnah kaaduna angarawwa 6 yellenim agatakka madca daxrisah duulat dustuur daxrisah tammaroy Conseil constitutionnel dicsittah adoytiti madab kinni tohuk lakatta tama maru gedeenimiy tokkel tonnah kaaduna mango caagida agaaradeeniih toh adxih agatakka madcah agatakka dintu caagida daxrisah tammaroy Conseil constitutionnel dicsittah iyya abtah tan taama kinni tokkel keenih baddacisini. Tuhukalah yanih yan caaguh tugactek toh lakat Afrika kamma ebe maru agatakka banaadamti cakki daxrisah tammaruh abbah yanna Cali Muxammed Cabdut yonguruwin. Tokkel ken arxibiseek gamadal ummatta cari kinni tama angaaraw elle yekkemiy ken arxibiseek gamadal tohuk lakatta Afrika tama maruh tugacteki agatak banaadamti cakki daxrisah tanna maru taama elle gedisah tan gurra a kinni keenih baddacisemiy toh adxih Jibuutil banaadamti cakki daxrisoonuh arxat hayyihin maluuli keenih warsiih dintuk arxat kaheenihinin dintuy taama elle abanah yanin migditti kinni keenih baddacisimi. Tohuk lakatta tama maru Afrika kamma ebe maruh tugactek gufne edde abeenim agatakka statistique caagida gabatta leh yanna madab a kinni gufne edde abeenimiy tama madibih sacal kinni tohuk lakatta angarawwa 6 yellenimiy tokkel usukko tonnah kaadu lowo caagida elle gedsaanah yan gurra keenih warseeh lakatta ummattak manubbagih dintu elle taninna oytisoonuh taama elle abbahan gurra kinni keenih baddacisemiy kassiisaak tama maruh tugactek 2020 naffanah kinni inaytamman darki kuunarkaak yalla tama oyti gedisak suge lunum. Maysaddaga Gabuuti bandaritte sacolti itay siddigeenih gitti caral cadaagah haruux alle maritakkeeke cusba sanatih fannatta sinni yaktubeenim esseranna. Gabuuti bandarih sacoltih aruuxal takkeeke janvier alsih fannatta sinni aktube wayyeheeniki to aruuxakken guure loonum kinni ay siddigeenimo. Asaaku CNMSS daktarih directrice afabba cul tan diaspora ambulance baabuurih maftax kinnitteet gabalheenimiy Maxaw Cafaydat elle tekkem CNSS madabay to araxal to namma diasporay Ingiliiske Norvège mas'uulin tonnah kaaduna elle sugteeh tokkelli biyaaki tamaray sissikuku dawaawi faddimmittaam elle edde geyt edde goonuh duudaanah yan ambulance kinni tokkel keenih yexenimi to Cafaydah araxal CNSS daktarih mas'uuliyat lehana Faarax Casoowe namma cangara xato abbehe yammarah tatruseeh Ingiliiske Norvège diasporay adacalle xato sinni baacuh maray biyaakitah hay fikireenimih kulsale gadda keenih kaxisee kaadu cagise hitteemiy tama ambulance yexeenih yanini mangoom dece leh arxih sukkar biyak limaratakkay annah tan biyookah limarah elle aninnaanihikke keenih gerelem warisi ambulance-ay tamakkel tableeni diasporah afak yaabenum tonnah kaadu yaabehiyeh tamannah tan xato abnaamak ma tacabna kenim warse. Gabuutiki yangayye cundaaneytal muggaacisen eglay RPP xisbiteh tanih balbala koominil geytimta balbala koominih cundaaneytalih daffeene kinni yelleenimiy tokkel cundaaneytal Karti ayyaaqe ke abiddile yakkeenim keenil essereeni tamahak hadaf waraakit cidohu gulguluh sugaanam kinni tama daffeynat balbala kummiinih abbah yanna Yusuf Nuuxo ke balbala kummiinik mango saqulti edde tengele. Warkat cidaanam ayyuntal fardik taninni tohu gerak qundaaneti eglah mas'uuluh yanna Axmed Diini Calleeyoh qundaaneta waraakit cidaanamal kinni kenil siisem. Tookkalah ayyanih yandaagul tabennoh qaafiyat Malak Asaakuna Qali Sebexik Palmare hotelil oomees disoh saqultillih daffeyna yelli. Qaafiyat saqultih mas'uulen mangih edde tengele tama daffeynatay oomees disoh adoyti tonnah kaaduna mangih edde sugtih tama daffeynak hadaf qaafiyat caddol oomees disoh qusba sanatih addata kenelle cattu duddah tan migditti yays ruurixiini fiirisaanam akinni. Sidiixayroh gide kinni edde sugeenim tama daffeynatay ella cabot tonnah kaadukak maktiinih tookkelle mango gedoh tan maluulikin yays ruurixeenimi yamaatuwa sanatih addat qaafiyat waadol oomees diso kenelle cattu duddah tan maluulikinni qaafiyat wazaarattah saqulti toys ruuriximiy tamahakka tamakkelle yaabteh tenem tonnah kaaduna oomees disoh mas'uuluh yanna Dokter Ritter Von kin yaabtemiy usuk edde yaabeh yammadxolu tama buruje tonnah kaaduna oys ruuruh heenimih tamakked oys ruurixeenih buruje kinni kassiisemiy. Aki aqakka tonnah kaadu yaabteh tenem qaafiyat wazaarattakka qaafiyat burujeh qaacisenah yanna Mahadda Ibrahim Xasan akin yaabtemiy mango maluuliy siitalle tonnah kaaduna geeyyi heenihiyya yoys ruurixeenim warse kinni baddacisemiy mango maluuli siita geenim warseh toho adxihi qaafiyat caddol yamaatuwa sidiixase sanatih addata oomees diso kenelle cattu waytah tan maluulinki yoys ruurixeenim warseh toho muhimmik tan qaafiyat waddol muhimmik tan xaagidayya naharat abaanam faddimtah yoys ruurixeenihi oomees disoh gabal tabseenih oomees disoh tugaxtekke too waadol kenxatenim kinni baddaciseme. Tookkalah ayyanih yandaagoh tugaxtekke ooneyaada tahaa gubal edde yabun waynah nan xaafuutak uutalsak tabanah le argiceloonum yaysiddigene. Toh tama xaafuuttattah gubal sinih yaabennoh toh adxih sitte Progrey, karti set bisiy, karti setiy, sitte Estaday, karti sisiy, karti senkiy, karti katay, karti turuway, karti dey, karti aay, sitte Waddajiriy, Arxibay, sitte Makkatul Mukarramay, Engelay, Saalin Westil yaadhigeenih yanin xaafatay, sitte Sucuudiy, FMB, kalaha inay tamman daral inkih le argiceloonum yaysiddigeenih toh uutalsak tabanah waqala baxaarak dhab waqala adxih uutalsak tabanaha saaqat baxaar yaafeh yawwaqdik dhabbahaanamay ilaa saaqat 10 ke namma yaffanah le garuucot sugelem yaysiddigeenih toh gedak le raqsitaanamih tiya kinni ayyuntal ooneyaada essertam. Asaaku Falas Maxmuud Xarbih kital magaazanat gira kinni geddemiy gira Maxmuud Xarbih pulaasat raqtah tan baxar kinni gira edde geddemi pompiye matartehim maywohimih gira addiyo tokmeh sugteh duyyek mangom edde finqittem warse Kolonel Maxmuud Muusay tama girakak uguttem kooraan akatwa kinnim warsan. Tookkalah ayyanih yanna Arasi Daabuk Caalam daagul tabennoh Maalille hotelitte maysattaka kinni tekkemi tokkel seewaha kinni tokkel taamitak sugeh yammara.